Bonjour à tous, on se retrouve pour une nouvelle vidéo de Minecraft Pocket Edition, on peut dire. Donc là, je vais faire comment troller quelqu'un. Là en fait, vous allez lever dans mon nom. Attendez. Donc là, désolé, il y a un monstre, mais bon, il me saoule. Regardez, quand vous le tapez, souvent il se protège, du coup il lance des boules. Regardez s'il y a un animal. Pourquoi moi j'ai mis ça? Je vais mettre d'un animal un poulet. Direct. Après on va mettre par exemple mouton. J'en mets plein. Et par contre tout à l'heure j'avais dit c'est une vidéo pour comment troller quelqu'un. Non en fait non. En fait c'est comment je me suis trompée. Oh cool. Je me suis trompée, c'est comment changer de couleur un mouton. Vu qu'il y en a qui ne le savent pas. Mais du coup moi je fais une vidéo sur ça. Là je vais faire un petit enclos. Mais en fait, il y en a qui croient que c'est parce que c'est au hasard. Mais en fait non, pas du tout. Je vais vous montrer, attendez. Donc voilà. En fait, je vais faire des trucs sur les animaux où on peut changer. Alors, il y a le mouton, le loup, polaire, non. Non, il y a c'est tout. Donc là, on va mettre des moutons, des loups. Donc là, on va commencer par les loups. Donc voilà. Là, faut aller dans ça, dans les grains de blé, on peut dire. Dans tout ce qui est nourriture, potions. Puis là, vous allez ici, là, vous avez les couleurs. C'est les couleurs, de quelle couleur vous voulez. Bon, moi, je vais prendre une couleur rouge pour que vous voyez bien. Là, je vais mettre dans l'enclos. Mais en fait, là, vous allez changer le collier. Ah, pardon. D'abord, il faut l'apprivoiser. Donc, vous prenez un os. Vous prenez un os. Enfin, il y en a qui le savent, mais bon. Regardez. Là, il y a un collier rouge. Là, après, on va aller le changer. Une autre couleur, si vous voulez. Vous voulez bleu, par exemple. Cadre. Puis, vous regardez. Là, son collier, il est bleu. Ça, je vais... Non, pas. Apprivoiser. Et après, vous prenez votre truc. Bah, j'ai pas apprivoisé. Pourquoi il veut pas s'apprivoiser? Bon, c'est pas grave, on va faire là. Pourquoi ils sont en couleur? Ah, ça y est. Teindre, et voilà. Là, après, là, on va prendre 4 couleurs différentes. Bon, vous pouvez mettre la même couleur dans un monde. Hein. Bon, c'est parce que moi, je prends des couleurs au hasard. En fait, vous allez cliquer dessus longtemps. Comme ça. Mais pas trop longtemps, parce que sinon, ça fait... Ah ouais. Bah, vous appuyez longtemps. Attends, on va compter. 1, 2, 3. 3 secondes. Mais en fait, là, vous allez teindre le mouton. Et après, quand vous prenez votre... c'est quoi déjà?
C4, je crois que c'est... Ouais, C4. Bah, je sais pas. C'est pas grave, on s'en fout. Là, vous tendez. En fait, là, ce sera une laine violet. Là, ici, comme vous le voyez. Et quand vous utilisez la cicaille, et ben, quand vous utilisez la cicaille, ça, des fois, ça vous permet d'avoir, au lieu de tuer un mouton, et ben, ça, quand vous tuez un mouton, ça fait un seul bloc de laine, ça vous donne. Mais avec mes cicailles, souvent, c'est deux. Regardez, là, j'ai eu un bloc vert. Et ils sont où mes autres là? Et violet. J'ai dû le perdre en route, c'est pas grave. Puis c'est pareil. Donc là, voilà. Là, c'est une petite vidéo. Bon, je vais en faire une au raccourci. Donc, comment creuser en profondeur, vite fait, avec des TNT. Là, vous faites un trou au moins où vous atterrissez à la pierre. Là, vous allez faire un escalier de 1, 2, 3, 4, 5. Après, là, vous faites 1, 2. Là, vous faites 1, 2. 1, 2. Puis en fait, là, c'est pour faire ça. Bon, pas besoin de mettre ça, mais moi, j'aime bien, c'est rigolo. J'ai une petite poche. Donc là, en fait, ce qu'il faut faire, c'est... Vous prenez ça. De l'eau, une TNT. Et un briquet à Tilex. Donc là, on va mettre l'eau. Pardon, j'ai oublié le plus important. Faut mettre des barrières, on peut dire. Donc voilà, là vous faites un trou. Surtout, il faut mettre un mur comme ça, vu que sinon ça va aller ici sur le côté. Et là voilà, on va faire les murs là aussi. Donc voilà. Comme ça. Après vous allez mettre de l'eau ici. De l'eau. Puis vous allez mettre une TNT là. Puis après vous l'activez, puis en fait la TNT elle va tomber, puis ça va exploser. Et après vous recommencez. Comme ça, ainsi de suite. Après, j'ai jamais testé, mais on peut faire comme ça. Je sais pas. Eh ouais. Regardez, ça tue le chien, franchement. On va faire 10 fois haut. Ça vous, au moins, en plus, c'est vrai que ça vous évite de remettre une TNT à chaque fois. Par contre, il faut toujours commencer par celle du début, vu que sinon, là-bas, elle va exploser alors qu'on est là. Attends, j'ai essayé d'exploser. Oh bah non, sinon ça va exploser tout. Ah, je suis bête. Non! Ma machine. Bon, c'est pas grave, je vais en faire une autre. Bon, allez, pour ce qui reste, on va bien faire éclater. Hein. Oh, bah tiens, il y a un abonné. Un abonné, pardon, qui a rejoint la partie. Là, d'abord, il faut qu'il me trouve. Je sais pas, j'ai envie de brûler du bois. Et tant qu'à faire, je vais vous apprendre à faire un feu de camp. Un feu de camp.
Regardez, c'est très super. Super, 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 super simple. Comme ça. Et de ça. Bon, moi je fais à cette manière, mais il y a plein de solutions. Puis en fait, à chaque fois, vous allez mettre du bois. Chaque fois que le bois ici sera parti, le feu l'aura brûlé, vous devez en mettre sur les côtés. Donc là, il y a deux manières. De 1, c'est la plus simple, vous mettez un coup de briquet au milieu. Comme ça. Puis là, ça vous fait un magnifique feu de camp. Ah, qu'est-ce que j'ai fait? Oh non, mon Dieu. Bon, on va imaginer que le bois est parti. Puis du coup, là, vous mettez du bois. Et puis du coup, le feu va s'éteindre. Non, pardon. Puis là, vous allez mettre au milieu. Et là. Et puis en même temps, ça va brûler ces deux côtés. Ça peut brûler aussi ici. Vous pouvez mettre ici aussi. Oh, désolé, ça bug un peu là. Regardez. Il y a déjà un bois qui a disparu. Bah, 2, 3. Moi, je préfère un grand feu de camp. En tout cas, je vous conseille... T'es où? Bah, je sais pas. Désolé. Hein. C'est pas... C'est simple. Donc là, on s'en fout ça. Donc là, regarde, au lieu, à chaque maison, à chaque fois, vous allez chercher du bois. Vous allez chercher du bois pour faire des bâtons. Et après, il faut du charbon pour faire de lumière. Franchement, vous allez tuer un poulet, vous allez ramasser du gravier, vous le cassez. Et puis, un bâton, franchement, vous faites ça, ça dure longtemps. Moi, je préfère un briquet. Et au désert. Alors là, je suis pas vraiment au désert, mais bon. Pas grave, on va pas lui répondre. Faire un grand feu. Donc là, désolé, mais mes trucs de vidéo, ça va jusqu'à 15 minutes. Du coup, là, je vais arrêter. Ce sera la partie 1, mais là, tout de suite, après, je vais faire la partie 2. Donc, bah, comme je le dis toujours, n'hésitez pas à mettre des likes, des commentaires. Abonnez-vous, n'hésitez pas, surtout. Donc là, c'est vraiment parce que j'avais pas fait de vidéo pendant longtemps, mais ça, c'était vraiment exceptionnel. Sinon, là, je commence. J'en fais au moins 2 par semaine maintenant. Bon, allez, au revoir. À bientôt pour une nouvelle vidéo. Qu'est-ce que je dis? Oh, j'ai la tête au hasard. À tout de suite.